بسم الله الرحمن الرحيم. حكم الذكر بالاسم المفرد, membahas tentang zikir dengan al-ismul mufrad, yakni Allah, Allah, Allah. Ketika beliau membahas ini bukan karena ingin fokus ke Allah, Allah. Wa illa zikir Allah, Allah ka'dinto adalah zikir yang diambil oleh banyak thariqah, di antarana thariqah Ar-Rifaiyah. Cuma kemudian belakangan ka'dinto banyak pendapat sè ngata'aghi ka'dinto bid'ah akadhi orèng-orèng Wahabi. Jadi mungkin condonglah terhadap ini untuk menjelaskan. Qala Al-Allamatul Khadimi, adhâbu pasèra Al-Allamatul Khadimi. Wa'lam, bân onènga sampèyan, annasmal jalalati, dâ' saongghuna ponapa ismul jalalah. Allahu, nyatana Allah, nyatana lafal Allah. Huwa, èngghi al-ismul jalalah. Al-ismul a'zam panèka al-ismul a'zam. Di antarana asma-asmana ajunan Allah ka'dinto bâdâ èkennal kalabân al-ismul a'zam. Sapa orèng sè adu'a ngangghuy al-ismul a'zam, maka bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala nèka èkatarèma. Maka sareng ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala èka. Sè kaemma al-ismul a'zam nèka mahallul khilaf bainal ulama. Cuman kemudian menurut, huwa al-ismul a'zam, lafal jalalah nèka, yakni Allah nèka al-ismul a'zam sè maksud dalam hadis, inda Abi Hanifah, mongghu Abu Hanifah, wal Kisai, bân mongghu Imam Al-Kisai, wa Sya'bi, mongghu Asy-Sya'bi, wa Ismail ibni Ishaq, bân mongghu Ismail ibni Ishaq, wa Abi Hafsin, bân mongghu Abi Hafsin, wa sa'iri jumhuril ulama'i, bân sakarèna nya'-bânnya'na bânnya'-bânnya' ulama. Wa huwa, bân dhinèng ka'dhissa' èngghi al-ismul a'zam Allah. Wa huwa, dhinèng èngghi Allah. Ismul a'zam, bahwa lafal Allah nèka ismul a'zam. I'tiqadu jamahiri masyayikhis sufiyati, panèka kayakinna nya'-bânnya'an ru-ghuruna sufiyah. Wa muhaqqiqil arifina, bân ahli tahqiq, bânnya'-bânnya' al-arifin. Ahli tahqiq yakni sè mèlè dhâbu-dhâbu sè kamma sè bhendher. Fa innahu la dzikra indahum li sahibi maqamin fauqa maqamidz dzikri bismi Allahu mujarradan. Fa innahu, maka saongghuna ponapa kalakowan, la dzikra panèka tadâ' ponapa dzikir, indahum, mongghu masyayikhis sufiyah, li sahibi maqamin, è ka'andi' orèng sè andi' maqam kadhudhugan, fauqa maqamidz dzikri, è di attasna maqam dzikir bismi Allahu, kalabân isim asma Allah, mujarradan, halè èpakadhi. Dhâddhi, bagi mereka dalam berzikir ka'dinto, ketika pon la dâpa' dâ' maqamma, maka tidak ada zikir yang melebihi dari ismullah atau ismu Allahu al-mujarrad. Allah, Allah, Allah. Nafas onjhuk toronna nyabâ ka'dinto Allah. Bagi mereka la kala saka'dinto. Jadi keyakinannya memang saka'dinto. Qala Allahu, adhâbu pasèra ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala, li nabihi, è ka'andi' nabina èngghi ajunan Allah, alaihi shalatu wassalam, panèka moghâ'â tèbâ'â è ngatasè nabi, as-shalatu wassalam, dhinèng rahmat bân kadamaian. Napa dhâbuna ajunan Allah? Qulillah. Ngoca'a bâ'na Muhammad, Allah. Lafal sabellumma, "Wa ma qadarullaha haqqa qadrih, idz qalu ma anzalallahu ala basyarin min syai'. Qul man anzalal kitaballadzi jaa'a bihi Musa nuran wa hudan linnas, taj'alunahu qaratisa tubdunaha wa tukhfuna katsira. وعلمتم ما لم تعلموا أنتم ولا آباؤكم قل الله. Ngabâlâ Muhammad, Allah, ay al-Munzil, sè anoronnaghi Taurat dâ' Nabbhi Mosa nèka, Allah panèka ajunan Allah. ثم ذرهم, maka karè-karè anèngghâlâ sapa bâ'na Muhammad, في خوضهم يلعبون, è dâlem kandhâna atabâ kasessatna, padâ. Kanto khawd bima'na hadithimul batil, kandhâ sè batil. È dâlem kasessatna jârèya kabbhi èngghi orèng-orèng musyrik, yal'abuna, halè amaèn kabbhi ka'dissa kabbhi musyrik. Sè dhâddhi mahallu syahid ka'dinto, qulillah, Allah. Koca' Muhammad, Allah. Ta' osa mubtada, ta' osa khabar, Allah. Walaupun itu bâdâ mubtada sasèpan. وقال العلامة المحدث المناموناوي, adhâbu pasèra Al-Allamah sè sangat alim, Al-Muhaddits sè pakar hadits, Al-Imamul Munawi, nyatana Imam Al-Munawi. شارحا, halè anyaraè hadits Rasulillah, dâ' ka hadits ajunan Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. إن الله تعالى, saongghuna pasèra ajunan Allah Ta'ala. يقول, panèka adhâbu Allah, "أنا مع عبدي." Dhinèng sèngko' arèya asarta kabulâ sèngko', "ما ذكرني," salaghi enga' sapa èngghi abdhina dâ' sèngko', "وتحركت," bân aghuli. Dzakara, ya'ni adzikir, enga'. Kalabân sèngko', "شفتاه," apa bibir duwâ'na èngghi abdhi. Napa dhâbuna Imam Al-Munawi Al-Muhadditsul Kabir? "فهو مع من يذكره بقلبه." فهو, maka dhinèng ajunan Allah, مع من, panèka asartana orèng, يذكر, sè adzikir èngghi man, hu, dâ' ka ajunan Allah, بقلبه, kalabân atèna èngghi man, yakni enga' dâ' ajunan Allah. ومع من, bân asartana orèng, يذكر, sè adzikir man, hu, dâ' ka ka'dissa Allah, بلسانه, kalabân lisanna man. لكن معيته مع الذكر القلبي أتم. Tatapèna saongghuna ponapa abhârengnga ajunan Allah. مع الذكر القلبي, asartana dzikir sè bhângsa atè, أتم, panèka lebbi samporna. Bâdâ orèng adzikir bil lisan, Allahu ma'ah. Karena dhâbuna ajunan Rasulullah sallallahu, dhâbuna ajunan Allah, dhâbuna ajunan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bahwa èngghi ajunan Allah ka'dinto bersama dengan mereka. Akadhi dhâbuna Rasulullah, ada dalam hadis qudsi, "أنا مع عبدي ما ذكرني." Maka adzikir kalabân lisan malolo kèya sareng. Coman manabi adzikir kalabân atè, ma'iyatullahi nèka atammu. Dhâddhi ma'iyah nèka bânnè ngapolong. Bânnè ngapolong, ma'iyah ka'dinto rahmatta Allah lebbi samporna. Paparèng ajunan Allah lebbi samporna. Kaghâtèyan ajunan Allah lebbi samporna. وخص اللسان لإفهامه دخول الأعلى بالأولى. وخص, bân angosossaghi pasèra Allah è dâlem hadis qudsi, "وتحركت بي شفتاه." اللسان, dâ' ka lisan, لإفهامه, karana aberri' pamahamna takhsisul lisan nèka, دخول الأعلى, dâ' ka maso'ong sè lebbi tèngghi, بالأولى, kalabân lebbi utama. Kenapa lisan nèka èsebbhut? Mon lisan lèka la ma'allah, apalagi sè lebbi tèngghi, yakni al-qalbu. Maka nèka bil aula, lebbi utama kaangghuy èsarengngè sarengngan ajunan Allah. Maka dhâbuna beliau, kenapa dalam hadis qudsi ini penyebutannya "ما تحركت بي شفتاه" tidak menyinggung tentang hati? Kèng ngabâlâ, mon la lisan saja la saka'dinto, min babil aula, manabi sè lebbi tèngghi dâri lisan napa? Atè. Tèngghi, yakni karena mahallun nazar ka'dinto atèna manossa. ولكن محبته وذكره لما استولى على قلبه وروحه وصار معه وجليسه. Tatapèna saongghuna ponapa cintana Allah. وذكره, bân tatapè saongghuna cintana Allah, وذكره, bân enga'na ajunan Allah. لما استولى, panèka samangsana ngalèndhi Ponapa dzikir? Ala qalbihi, ing atase atena ka'dissa dzakir, oreng sè adzikir. Wa sara, bân dhâddhi pasèra èngghi Allah ma'ahu panèka asartana dzakir, wa jalisahu, bân sè ngapolong toju' ka dzakir, ngapolong toju' ma'nana yakni semma'. Tatapè namong akandhâ nèka ma'allah, makè adzikir kalabân lisan. Tapè mon akandhâ cintana Allah malolo ènga' ajunan Allah ketika dzikir ka'dinto maso' dâ' ka atè. Bân Allah dhâddhi jalisuhu wa ma'ah. Wa luzumudz dzikri 'inda ahlit thariqi minal arkanil mushilati ilallahi ta'ala. Bân dhinèng anetteppè dzikir 'inda ahlit thariqi, mongghu ahli thariqah, minal arkan, panèka satengnga dhâri bânnya'-bânnya' rukun. Rukunna solat, mon ta' èkalako ta' kèra essa. Rukunna bhâjâng, rukunna pasa, rukunna hajji padâ ta' essa. Rukunna kalakowan sè bisa madâpa' ka Allah, dzikir. Ta' mungkin dâpa' ka Allah tanpa dzikir. Sakèng pentingnga dzikir. Maka kaulâ bân panjhennengngan lakar ghân-dhiddhi'-ghân-dhiddhi' molaè nambâ dzikir dâ' ka ajunan Allah. Ilallahi al-mushilati, sè madâpa' manaparkan ilallahi dâ' ka ajunan Allah Ta'ala. Jadi menurut ahlu thariqah, la rukun untuk bisa sampai pada ajunan Allah nèka kodhu lèbât dzikir. Kodhu lèbât dzikir. Wa huwa, bân dhinèng dzikir, thalathatu aqsamin, panèka tello' bânnya'-bânnya' du'uman. Dzikrul awami bil lisan. Dhinèng dzikirra orèng awam bil lisani panèka kalabân lisan. Otabâ nyatana sèttong dzikrul awam bil lisani kalabân lisan.